Wel, shwmae i chi gyd, a chroeso nôl i'r fideo olaf ar y fferm yr wythnos yma, lle byddwn ni gyhoeddi enw ar gyfer yr o'n swci yma heddiw yn ogystal â rhoi shoutouts ar eich gyfer chi. Felly diolch yn fawr i chi gyd am gysylltu gyda ni yr wythnos yma. Felly, i ddechrau i gyhoeddi enw ar gyfer yr o'n swci yma. A mae'r enw wedi cael ei enwebu gan Dyfan Evans. A'r enw mae Dyfan wedi enwebu ar gyfer yr o'n yma yw Emyr. Felly diolch yn fawr a llongyfarchiadau i ti Dyfan am enwebu yr enw yna. A gweithio bod ti Emyr yn hapus gyda'r enw. Nawr am y shoutouts ar y fferm wythnos yma. Yn gyntaf mae gyda ni y Maia James sydd wedi mwynhau pasg cyntaf gyda dad, mam a col y ci. Felly pasg hapus cyntaf enfawr i ti y Maia fach. Nesa Henry, Matilda a Benjamin Marks sydd wedi joio byta siocled dros y gwyliau pasg. A fi'n siŵr bod llawer o bobl wedi joio byta siocled dros y gwyliau pasg. Fi'n gwybod fi wedi a fi wedi byta lot gormod. Madi a Beca Rhys sydd yn edrych ymlaen i fynd bant yn y garafan. Mwynhewch eich brec bach chi a gobeithio bydd y tywydd yn garedig i chi cyn bod chi'n dychwelyd i'r ysgol wythnos nesaf. Elan Jones sydd wedi dysgu reidio beic heb stabilisers. Waw, da iawn ti Elan a fi'n siŵr bydde di yn raso yn bwyta'r lle fyna nawr. Cerys a Rhys Morris. Nawr mae Cerys a Rhys wedi cael 6 iar newydd ar y fferm. Nawr falle cystadleuaeth nesaf ni ar y fferm bydd enwi ieir Cerys a Rhys. Ond mi'n siŵr bod chi wrth eich boddau gyda'r ieir newydd. Charlie Jack sydd wedi dechrau cylch meithrin yn ffair fach. A rwy'n siŵr bod ti Charlie Jack yn joio mas draw ac yn neud llawer o ffrindiau newydd. Erin Edwards sydd wedi bod yn helpu gyda'r wyna dros y pasg. Nawr Erin, fi'n clywed bod ti wedi bod yn brysur iawn ar y fferm. So falle, blwyddyn nesaf, gen ti lan ar y fferm fan hyn, a gallu di helpu ni gyda'r wyna hefyd. A'n ola, mae gyda ni Griff Myrddin sydd wedi bod ar helfa wyau pasg, yn chwarae yn y pwll padlo, a hefyd yn chwarae ar ei trampolin newydd. Wel, Griff, ti wedi bod yn brysur iawn dros y gwyliau pasg. A fi'n siŵr hefyd bod dad yn joio chwarae ar y trampolin newydd hefyd. Felly, diolch yn fawr i chi gyd am gysylltu gyda ni a mwynhewch gweddill y gwyliau pasg. Cadwch lygad mas ar ein cyfryngau cymdeithasol ni i weld holl waith a weithgareddau menter Dinefor. A dyna ni, diwedd wythnos ar y fferm. Diolch yn fawr i chi am wylio y fideos yr wythnos yma. Cadwch yn saff, edrychwch ar ôl eich hunan a edrychwch ar ôl eich gilydd yn yr amseroedd yma. Felly, wrtha i a Emyr, hwyl am y tro.